Nyob zoo, ntawm no kuv yuav los hais ib zaj dab neeg rau peb tau mloog saum huab saum cua no los yog ib zaj neej neeg rau peb tau mloog ua ke. Puag thaum ub ces muaj ib tug yawg thaub laus laus nws wb mus yug twm ua ke. Nws tau piav ib zaj dab neeg rau kuv hais tias muaj ib tug txiv huab tais thiab niam huab tais nkawd. Nws hlub zej zog heev tiam sis yug tau tsib leeg me nyuam tsis hlub nkawd li, thiaj li hais rau niam txiv pej xeem sawv daws hais tias yog leej twg muaj peev xwm hlub tau nkawd no ces yuav xaiv ib tug ntawm cov niam txiv pej xeem ntawd los mus hlub nkawd. Thiaj li muaj ib tug hu hais tias Roob Zeb no. Tus no nws txom nyem heev, nkawd thiaj hlub nws heev no nkawd thiaj kom nws mus nrog nkawd nyob, thiab nws los kuj nquag kawg nkaus. Nws yeej paub hais tias nws lub neej txom nyem, ces nws thiaj li tau ua zoo tshaj plaws rau nkawd, thiab nkawd los kuj hlub tus Roob Zeb no kawg nkaus li. Tus niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd cov me nyuam ces yeej tsis hlub nkawd li. Tsuas niaj hnub hais tias muab nkawd rhuav kom nkawd poob txoj kev huab tais xwb nkaus li. Tej me tub me nyuam ces yeej tsis nkag siab txog nkawd li. Tsuas hais tias niaj hnub sib cav sib ceg txog ntawm nkawd nkaus nkaus xwb. Nkawd thiaj li txiav txim siab mus hlub tus Roob Zeb no. Tus Roob Zeb no hais rau niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd cov me nyuam hais tias, ua li cas koj niam thiab koj txiv nkawd twb yug tau nej sawv daws nej ho tsis hlub nkawd, yog vim li cas? Nkawd cov me nyuam thiaj hais rau Roob Zeb hais tias, yog vim hais tias ua huab tais nyuaj heev li, vim nkawd hlub cov niam txiv pej xeem heev ne, cov me nyuam ntawd thiaj li tsis xav hlub nkawd, nyias khiav mus rau nyias ib qho chaw tag li lawm. Nkawd ces yeej tsis muaj ib tug me tub me nyuam. Tus Roob Zeb no thiaj mus nrog nkawd nyob. Tus Roob Zeb no nws mus ua nkawd tus me nyuam kiag li lawm. Cov me tub me nyuam ntawd ces nws tau khiav mus, yeej tsis nrog nkawd nyob li, vim hais tias nkawd yog ib tug nom los yog tias ib tug tuav tswj hauv lawv lub zej lub zos ntawd, ces cov me nyuam no thiaj li tsis xav nrog nkawd nyob. Nkawd thiaj xav hais tias twb muaj tus Roob Zeb no nrog nkawd nyob lawm, nkawd thiaj li txiav txim siab nyob hauv lub zej lub zos ntawd thiab nkawd ua nkawd txoj luag hauj lwm mus ntxiv. Txog thaum kawg tus Roob Zeb no nws kuj tsis tau muaj poj niam thiab nws kuj mus nrhiav tau ib tug hluas nkauj lub npe hu tias Ntxhee no. Nws thiaj li mus tham tus hluas nkauj no. Tus hluas nkauj no nws kuj yog ib tug hluas nkauj uas hais tias tsis muaj nyiaj thiab kuj nyob txom txom nyem, niam txiv los kuj quav yeeb thiab. Ces thaum tus Ntxhee niam thiab Ntxhee txiv nkawd hnov hais tias Roob Zeb no nws los nrog niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd nyob, ces Ntxhee niam thiab Ntxhee txiv nkawd kuj pom zoo Ntxhee los yuav Roob Zeb. Tom qab no ces Roob Zeb kuj mus coj Ntxhee los nrog Zeb nyob. Zeb kuj hais rau Ntxhee hais tias, kuv lub neej txom nyem heev, kuv los nrog niam huab tais thiab txiv huab tais nyob xwb, koj puas xav li cas rau kuv? Ntxhee kuj hais rau Roob Zeb hais tias, kuv yeej tsis xav li cas li, tsuav koj hlub hlub kuv xwb ces tau lawm. Vim hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd quav yeeb heev, kuv tsis xav ua qhov quav yeeb li. Zeb thiaj hais rau Ntxhee hais tias, qhov kuv tsis hlub koj ces txhob txhawj kiag li, kuv yeej yuav hlub koj vim tias kuv twb yuav tau koj lawm. Kuv muaj tsab peev xwm kom hlub kom tau koj xwb thiaj li tag. Yog li ntawd, nkawd thiaj li tau los ua ib tug me tub me nyuam zoo rau niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd, nkawd thiaj li ua vaj ua tsev zoo rau Roob Zeb nkawd nyob. Txog thaum kawg nkawd kuj muaj me tub me nyuam, nkawd kuj muaj laj kam ib yam nkaus li txiv huab tais lawm, kuj ntsa iab xwm teb xwm chaw, nkawd thiaj li muaj vam meej mus zuj zus lawm xwb. Txoj dab neeg ces nws tsuas los xaus li no xwb, ua tsaug ntau.